Blizzard cancela BlizzCon 2024 y hace una importante promesa a sus fans decepcionados. Blizzard no solo prometió que BlizzCon volverá en el futuro, pues también aseguró que varios anuncios vienen en camino a pesar de la cancelación del evento. En los próximos meses revelará detalles de World of Warcraft y Diablo 4. Además, confirmó que ya está preparando su participación en otros eventos como Gamescom 2024. Por si fuera poco, arpa diversos eventos para celebrar el 30 aniversario de Warcraft en todo el mundo. Por último, invitó a los jugadores a disfrutar Overwatch Champions Series en DreamHack Dallas y DreamHack Estocolmo.